tampi hi jong le, i phat te ho Pathen khut a kivopsahna le phat pat hina hi, gamkon langa ana kimang hen lang, ajou teng le agamkon te phat hung kichai jou kei lang le, innei te lang, vailhahna anei nom ho, ti chu, kimanchahna ding ho le, thil dang dang, ijakai, amaho achai tah a ti doh ding ahi. Hina ding a hin, agamkon te langa, innei te lah a mipa, ti te, ahung gamkon te langa mipa kanei u. Upa, upa nang na, Pathen henga phat te ho kan, kipatna ding khat ding. Amen, amen, aban ban in na chi lau da. Na nei u te le. Ngailutna achungnung pen a. Ei ngailu jing jing uva ka Pa u Pathen. Na chate tahsa le lhagao a hinkho pha neipeh uva damna neipeh jeh uvin. Ka kipah un, na henga kipa thu seiyin, Hallelujah tin na phatna jal in na min ka thangvah in ahi. Amen. Loupi pen ka Pathen, tun hah phat na hi, na chate in, aita jong kidong to kha lou, kihe to kha lou. Pakai. Nupa pipu a, ji le cha a, kong kidon patna ding uva. Apatna a chatui ho kahin don uva. Achule ka custom dungjui uva man le mol ho jong kahin seikhom diu ahi. Hijeh chun Pakai, nangin ka phat ho ka chai kah uva nei umpi uva. Sung le po a boina bihel a phat ho na loupina ka chai theina dinga ka tao in ahi. Chule ka kin ho tongkhom thei dinga ka um jeh uvin, avel in na henga kipa thu seiyin na min ka thangvah kit in ahi. Amen. O Pathen, tua hi mihem kahi uvin, ka kihou patna ding u le, chule thu le la ka patna ding u, chatui ho jong kahin dong khom ding u ahin. Tahsa le lhagao a damlouna pat a, chule Pakai, nangman phattheina bohsa jongle, athah tah a adon ding ho jouse, phattheina boh a, damlouna thisan a pat a, damtheina ka nei theina ding uvin, na panpina, na phattheibohna ngaicha in, ka sin ho jouse uva ngaidam in tia, eihuhhing u ka Pakai Jesu mina ka tao u ahi. Aban a hin, insung mite, pute langa, gora lam dang khat kong kon lo nau chu. Chu lam a sapui nu kin. Aban a, aban ban in chu tin. Achiu lang teng le, kiphondohna, agamkon te langa kiphondohna jong inei kit diu nalai in na. Amasapen hin, hiche ichanu, inaonu, kamounu ding u hin, unu nei ahi jeh chun a u, unu lutna ti ding ham. Ata. U khalman khat ngaicha hi chun, amasapen in tin, tun, ka benu, ka jolnu le, anu lamnu in, akonin, u khalman dia hung dingin a, chu, hung puro hanin tin, a unu hi ma, lou. Lou na. Ale, insung ni. Ha? Khong ai ta, ikim. Hiche hi u khalman na dinga kahung ka bol thei chun chai. Insung minu in hung lah. Insung minu in hung lahpeh u na phante. Chu kan bol thei sun sun u ahin. Chule abana hi tuni lha kahung kon lona pipen u chu. Keiho jong, eitop so in pute manga lah dingin, man le mol chungchang thu ahi jin, man le mol chu thupi pen ahi in, ahi mei ta. Hichun, dangka 60,000 hi, keihon kan poh thei sun u chu lai mun a koi ding kati. Abana da hi le da hung hi ding ahi. Lutum laisui jong. Lutum laisui chun koi masa. Hi chung masa ding lo da. Hiche hi insung anu apa. Lutum laisui. Lutum apa ding hin laisui, anu a ding hin, hi pupa china dol a chu. Abana hi, hi pi bui ten po o. Abana da. Da helin, da thengin, da kang kan puve. Abanin, silmei kha jong hi koi ro, pai ngal jing u tin na. Ipi jong le. Hiche hi, keiho, agam konte langa kahin bol thei sun u chu ahin, pute manga kan la thei sun u chu ahin. Hiche chun tu hin, hiche in neite langa an check masang uvin, ahung kon sese hi. Keiho jong, ajou le nangho phat jong le nangho jong nahung kiphundoh thei u ahi. Tuin amasa in, keiho hi kaphachom thim uvin, keiho le keiho jong kakihe jou behseh. Hijeh chun, in neipa, kajolpa in, aten amin in hin hi chi chi hen lang, aumna mun toh. Hin sei hen lang, phondohna khat chu, kiphondohna khat chu pute, manga kiphondohna khat chu hin nei tale phante. Kiphondohna phat te ho nei thei dinga Pathen in phat pha kan na pi jang ding amasapen in Pathen chu thangvahna iva pe masa uvin. Tuin phondohna ahung masa a kiphong lou chu aum man hijongle. Jong kajolpa in asei tan. Muntin tanga hung kichom khom kahi jeh un chun ahung na first na jong um in, ahilou le, a second na thana hung jong um in, hung kiphong kating. Tuhin U Mangjalun, Mangjalun, U Mangjalun hung ding to. Ama hi Molvei Tampa nga um ahi, upa insung mi upa ahi e. Tun kajolpa hung kit u le, hung sa sa jo. Tuin kanu lam nu hung ding o. Amin ahile Chongsi. Kajolpa chu ahile kasei khel kit tan. Jamngam ahi. Tuin Chiching lam, amin hing chu Lamkhanching ahi. Molnom a cheng ahi. Apaneo. Ni apaneo pa. Loi ni ahi. Tuin upa ko. Oh. Ai. Oh. Mai khing ya nga hong pau. Ahi. Tun kei kawai nu, nu Themkholeng. Mo nei ding nu ahi e ama hi. Tun Kakai, Lamkai. Tupa ama tulai gil ahi. Ama hi Jordan langa kona hung kit ahi. Tupa. Hitia jo kajolpan sei tan. Chongning chongka kong kisu ka kisu tu nau. Kei in ma pu go a ju le na ho la ni ju hi. Na vang khat la khat lo kei ho chu baltin a kibung ha bang jeng. Ka lampi u ka bui in na u kisuto kit lo. He ma khona ni mo, khu ma so ni mo ka kiti le. Mo hung jin do le. Koi masam, koi nu kham lo kihel lo tai ka hung lhun na na dan un um e. Chule pa hen, kei ja hen. Molom a cheng, mama hi e. Tun ka nu lam pa, ang ding o, amin hi le, Sinkhumang hi e. Tun Tubul Lenpu hung ding o. Ding ngai che. Sa he. Ale, Tubul Khat, Hephal, Molom mama hi e ma. Tun insunga chapa ta pen. Neinu. Neinu, ama hi Lenpu Tubul pa, loinu hi Neinu. Bethel a um ki, ahi, Bethel kho a. Tu hin, insunga chapa ta pen Jangminthang. Ama hi chapa ta pen hi. Tu hin aloinu Kimsa. O. Ama hi le achang ani na hin ka tupa hi ye. Akho, akho hi. Tun Pu Hat, hung ding o, Kengjang a kona, mun chu ta hin dal, aloipa le Paukho, ka upa loipa hin. Tun nao, hung ding o, nao, min chu ka la he ni a, ama jong, o, Kengjang a pan hung ni. Hichan chu ga hi ko ni tin, ai, jong le. Dem ne, in nei pa ka hi, amu nei pa ka hi e. Gamkon te langa kiphonna kan nei ta. Dong pha chu um thim um mi 20 lang dong val hi. Hiche chu keiho jong. Mo kinei te ding ti kipana jal a Sahlal ha kong kikhop ko mo hi na. Mo long ngan sina hung chu kahi sam pouve. U le nao, hing le kom, chule Sahlal langa tu le cha ko. Jing dei dei le khun kong tam jo un tan ha, tu cha ho jong, tu ko jong tam ta hung mai ke ki. Mo pun dinga hi. Tun lhahsamna thupi tah a kong kigon mai thei u hin. Tute hon het diu khat chu. Hitobanga hung vaikon diu ham ti chu tuni lhah a. Inanga kihouna dungjui uva chu, na kititna dungjui uva chu, tuni lhah a hi. Keiho tuni lhah a chomcha hi, hichea hi, vaikon sese, ahung gamkon sese le, kiphondohna le, kahin konpi, athupi pen a kahin konpi te ho chu, tute ma-anga, kahin sodoh chu, hiche chu hin tin, tubana hi, pute langa phat kahin pe lou phat le amahon hiche hin ve masa uvin tin. Ipi anom lou um am, hiche phanai, aphapoi ti khat chu hin check uvin tin, benu le bepa in. Hiche dungjui chun isanpeh uva ahile, apan chu amahon ahin kilah uva, amahon achaichan gei chu, amaho khut a hung kipedoh u ahi. Keiho, kahung vaikon lonau le kahung kon nau, phat chomcha kahung kiphondoh nau le, seiding jong hi, ahile, ahin lang hon seiding nei uvam, houlim nom, kipa thu sei nom, inei uvam, ahung kon langa, hiche chu, phat kahin peh lou masangin, koitobang, ahoulim nom ama jong le, phat chomcha hung kati. Ken na, asan uva le. Phat pe jong khat chun pe. Na. Tun be, innei te langa benu le bepan. Thil hung kipo ho, in be, pan te. Chi ki ya de. Amen. Ai jong ahi ding dol ahi. Man le mol kikhum phat teng le, alhangpi a chu thil kipu ho hi, pha ham phalou ham ti chu nasep masat ding dan ahi in. Chuti jou teng le, aban kicha lha ding dan ahi in. Ahen mama ama la pha in. Hichun kipa um in tuhin, keiho in, jia ning ka in ve uvin katin, apha nai katiu le. Hiche godown hi kan khum u le, kan than u le, isanpi ahi nai ti chu nahon nahon nahet jing ding ahi. Thang, nangin sum doh chu sim ta. Benu le tubul nun pon chu. Tubul nun toh. Pa ding ahi a chu. Pa ding hin. Pa mama le pa. Kisei vangin. Tulai te son adei mo pen chu leikah kiam khat um ho hi adei lou ahin na. Alhangpi a chu. Se sing na. Pasian nai. Ol chana kan sim de he. Kei sanga hethem deu ho. Ahen ho hin vetsah te de. Na sim lou ding. Sim to sa. Dai da. Dai tu lo ham da. Kang chu. Ham da ham. Khang o. Ka tia vang ka tia la tan te. Chan ji vang. Na tia na kiti neo sa. Na kiti sa. Nang kalson nau hi, keihon jong pha kasahpi uve ti chu, na thilpoh ho hi kasanpi uve ti chu kahin seidoh nom in tin. Man lamkai hi akituh nailou jeh hin, hichang hi, hiche kisei phat le kile jui lam. Man lamkai chu hi ana he ti chu keihon. Lamkai khat nai lou jeh uva chu. Lamkai a ke. Nei khat chu ka la uva le, di di na. A, chu ji na te. Ai ti jong le na. A be pa hi nan ka gel dan a hin. Nang lamkai ka la uve, ka sang uve, hijat nei ti. Kan sei lou phat le, khichan chu in koi lou chu na phai dam ti chu ka ngai dan. Hita mo. Hiche chu in la lou pi kin uvin lang. Pathen hin pha sah na le jeng lang le na. Man le mol hung kitua hung kiche pi chun na. Hiche phat le, man lamkai chu ka sanpi nauve kiti phat le, hiche phat le chun. In pi lou chun phan tin na. Hiche phat le chun na mai khai. Chu hung kila ding, hung kila tin. Ele ATM. Tin. Tuni a, nang kalson nau toh kilhon ahin. Tuhin ka sanpi uve ti chu kan phondoh kilhon ahin. Na ho phat chomkhat in pe kit in ka tin. A houlim nom nam vang jong houlim in lang. Pu jou teng le keiho phat chang kit uving ka tin keiho jong. A houlim nom kam va le, cha chun phat sung chun. Mipa hen lang ahilou le koi hijong le. Houlim in ka tin, ka phat le, kiphonna jong in nei nauvinge. Chun kipai tu. Tua hi va da, houlim nom a le houlim thei. Chu jou le amaho phat ipi lou, chu amaho achai chan thei. An la de vai dai. Apa na, na. Chu chu lang a. Tua van hin ma. Ka si sang ta. Amasapen in Pathen in hiche insung jong damna eipeh a, eiho jong damsel a kahung vaihom uva, ichate neo chungchang thu tuna lha pat a isei pat ding ahi jeh uvin, hitobang phat pha eipeh uva Pathen thangvahna kapen, nangho jouse nabonchauvin jana salam kabol. Kei kahile jou chun kanaovin asei ta. Keiho insunga hi kakichom seina hilouvin, akum tampen, atampen khat in kaum kha. Mo kipui jouse le, he u, he pa, nang najao ding ti hi, ti kikhom. Kakum hi kum 92 kahi ta. Laiya songpi a jam komang chun ahet diu hin. Lam nei ji pa chun a. Ama toh chun sepai kale pan khom. Ka pension ka hi kum 47. Asele, kei hung kiphong kit ta le. Ka monu alen pen hi khotua, tua Chongsi jipa Ngamsei unu, Thimneikim. Chun, hichun, tua jong hi, kahung kihou hou le, a Chongsi te chun, kapa neocha hi, apha lheh jeng, chuche hi, lampi khat a chun, ka monu jal in, ka tute, he pi he pu nati jongle, i khat i sung khat ni a chun nu lam nahung hi khom diu ahi kati. Jing le khun hung mai thei lhon ahi amani jong. Hiche chu thum a kha a kaga sei hin tin. Chule, tua pat na, koi hi koi ham ti hi i hung kihet pat diu ahi, i chanu i la lou. Pathen in, eita jong kijong kha lou, eita jong kihe kha lou. I chate ni jao la, eihin suhkhom u ahi. Ka monu chungchang ga sei kit lang. Chunglam dam lai. Ahin pui uvin. Kei jong kiphong a kache le, amang chu custom mi ahi, golui mi ahi. Kamin Mangjalun ahi. O Mangjalun, eihet chu, ibola nahung ham? Kei jong khongai talou, cha kaum in phat in. Nachanu chu kei koma um e, ijole ana lungkham ve nate tia, kahung sei e. Ama chun hao kigem, kiphon kiti hi, eiho chonna hilou pi. Hoiya nahin la ham? Kitui ne, ki inlut nabol lou le hijeng, ati. Hiche chu adihna khat, nidang lai chu ipute ipate chun, hiche chu ana chepi ahi. Nahet diu khat chu. Tulai hin ken jong kaphatsah in, kiphon kiti chu, icha khat min apui manga hile, hoiya um am ti hi. Ahilou, hilang song an ti, kilungdong ji. Kei jong kachanu ji na ya chu. En ka ne lou. Hung kiphon phat u le, kilungmong. Kei chu, keima chungchang a te pa thu a ka ga sei ahin. Chule, ka het kha lou. Khat ga sei kit inge. Nahon jong, nani het kha lou mai thei u ahi. Ijeh in ka sei tan. Kum 92 ka hi tan. Godal chungchang chu ngaisena nuam sam poi. Godal hi tuhin akhup athel ibol tauve. Hiche hoiya hung kon ham ti hi ken jong ka hepoi. Khengjang a, kei loinu hi Khengjang a, an kote a cheng. Ka cheu le. Ken ka het lou jeh chun, akhup in akoi. Ken jong ka thel a sunga chu ka koi. Ahaosa pau teu, ka kinah lou di lou. Ken jong, hoiya na la pat ham, akhup athel thu hi, tia ka doh le, aman asei di le. Hichun Godal akhup athel hung kipatna hi ga sei le. Nidang lai chun ipute ipate hin kei neo lai kei khang in jong dangka tuhin not ngan ahi ta. Dangka jong koiman sum jong apo ta. Seldip akiti. Tua kong ga bang hin. Seldip sunga chun cheng khat makhai kiti ho kithun a. Alai chu kikhui ten a, hiche chu ikong a kipu a. Hichu man ikhum ding phat le, Godal hin pha u, Godal pha u tia chu. Akholhahna kimang mai mai u. Akhup athel thu um poi. Sopite ho. Ngaisena nuam sam poi tina. Ibol le tia ka ikhat na ahi. Hiche hi, ichepi diu in khat ahung um tai. Ken ka kham ahi. Keiho Molphei Tampa a jong kon ka chepi pouve. Keiho lang ka chepi pouve. Hichun thilpho ho jouse hi akholhahna dinga Godal tilou chu lap ding dang umlou chu nidang laiya. Table jong umlou. Dop jong pha theilou. Hia chu Godal a thilpho jouse kikholhah a. Achule jouvin abenu abepa uvin. Thilpho ho chu ave, aphai ti akoi. Ahi chu a Godal chu moi po sa u le, athal phat u le, ka sang e tina chu athal chu akikoi pi le. Ahile, mei ka um am, ase bang. Chia kibol a Godal a chu kikoi kit thotho. Hichun, hiche chungchang a hi, Khengjang a, Jamkhogin toh ka kidel di lhon a. Ken jong phatah a ka sei le. Chang khat cha jong sei di ahi. Hia chu keiho lang sa jong khun ka chepi pouve, ahin. Tuni lha chu ken amaho um dol dol le tho diu ahi. Jou phat le ken athu chu sei nang. Ichepi lou chu jat chu ahi. Ti khankho, ipute, ipate chondan kasei ding ahi kati thu ahi. Hichun ken, kahe, kaching e, kathem e, katina ahipoi. Chule, Pendol in gasei le, Adam ne hi, he u ti jongle, apa toh leng khat kanei. Pendol a chu ken, apa chu hepa kana ti, insung khat kahi tho. Adam ne pu chu Bungkhopao, Bungkhopao chapa, Ejang. Pa Ejang chu sopi khat anei. Chu Lamvei, a Lamvei chapa chu ama koi. Ti avel a kaga sei hi. Hichun nupate angsunga hin tuna ha kahung vaikon nau chu kasang in atiu le kakipah lheh jeng e. Ahin keiho neijou veng lang hile, sum chu lakh khat lakh ni hijongle hin pou le, nangho nakipah cheh ding, keiho jong kithanghetna, maipana. Ahinla keiho hi inchen hahsa kahi. Tunin kakho Thumkhong lou chu kadalhah u tai. Gal kipat til a chu Adam ne chunga hi Mulkhogin ahi. Achangseh a chu. Til a chu in 40, in 50 lang kaphat nau chu. Nidang JB School ana um, Doctor Dispensary ana um, achule Lungvahna Farm ana um. A Lungvahna Farm a chu ama jong apan ana he. Chuvang a pension ta. Hitia chu Thumkhong doh chu kholung tah, kholung tah. Tuchung Meitei gal a chun Angul khogin chu ajol a kol hon. Ana otdoh hon, ana otdoh hon. Ahung uve, tia thu ahin pe. Otdoh le, ainu ahal u. Nalon vang te ho khu. Anai lam pen ti la, ajam u. Hiti chun, ama Molnom a cheng in. Insung hi hahsa tah in ka um. Hia chu, na lunglhai nau jong ka bol jou poi, ka ti jou poi, hijongle ka bol poi. Nei sanpeh uva. Ahi jeh chun, ka kipah e. Chule, hijeh chun hichang chu sial mai kha a, mi kibol ji. Hia chu, man lamkai alu, man lamkai sial mai kha a chu kibol. Ahin kei gel dan a chu, akikhum jouse chu, kinung le ngai poi. Koi uvin lang, nisan, man lamkai chu nisan pi lou jong la koi popo. Ajeh chu, akinung le kiti ho, nidang lai chun, ipu te ipa te ho, sum si, sir si, sia, ti tabang kha, ani sei ji ahi. Ti hi ka hetdoh ka ga sei in tin. Tuni lha hi, kei jong, achom si chun, nang beh, kihetpi dang jong umlou ati. Ni chun, kahung kihou hou le, adem ne ma, nahung kihetpi, kei kahung kha. Kei, kachenna mong mong chu Molphei Tampa ahi, ti ka ga vel sei in tin. Kasei khel um le kingaidam u hite. Kasei ho chu adih, adih louna hon kivel tauvin ti hi. Kaseina, kaseina tante ka kipah e. Okay. Ka kipah e, Pathen phat pha phat hi eipeh. Kisukhom thei ni ha phat in, mi jat ni damna eipeh ve. Alang, alang a damna te ho Pathen eipeh jeh in amasa, Pathen ka thangvah na hi. Tuni lha hin kipa thusei ding tampi um in. Seithem toh kihi poi, hijongle, mong nei ding nung kahi jeh chu ka kipa behseh jeh a kahung ding ahin. Vahsi hi anu le apa hi insung mite ho ahi. Asenpui a pat na, hahsatna gentheina tampi toh nan simkhom thauva, mipi lhing nan so uva, keiho, insunga cha le mou dinga nin phalpeh u jeh uvin nachung cheh uva ka kipah thu kahin sei e. Chubana tuni lha phatna kahung vaikon nau, insung mite toh molmo tah a kahung kigotna te ho jong bulhingset na nei sanpeh jeh uvin tu le beh ahin, in neite ho ahin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit e. Jing nikho hihen lang, thai nikho hijongle Pathen in ma eipui uvin tin, alang alang in, Pathen in, lolhing tah a program kisem te ho hi suhbulhitna um theina dingin taona kiheto hite tia ka kipa behseh jeh uvin tuni lha in jong, mel thah thah te kahung kon uvin asei masa hon ahin sei tauvin na ka kipah uve kati, ti chu kahin sei doh ahi e. Sei khel um a le nei ngaidam in chan chu tante. Ding cha tam tho, nan tin jongle. Tua hi, mihem kihina ijal in, phat chomcha kimanchahna sung uva, keima tah jong, thusei thei lou. Bol masa ti bol ma kha ding jong, thusei uva, bol na ho, na ho chu, bol khel lou, ngai thim u tin, sei khel lou, kingaidam u tin. Tuin, in neite pute lang phat, ana peu hitin. Amahon achai chan ding, phat ana pe le tante. Chan ding khat, Vicar som, LCA. Tulai khang a dinga kihon. Iti ham tua hi. Tu khang thah diu ti ding ham ahilou le. Abul le abal lang chu lai na kihei hi. Tua hi, Gudal khup le Thal kiti ho hi. Tu khang a hi, chepi thim dan ahi in. Aning a kah jong chu, asei na ma ke thim poi. Jong le. Chu chu, tu khang thai chepi khat le ja chu khat kan sei hin tin. Aban le hin. Jouva man kinungle chu, apa poi ti hin. Tua chu akinungle ahi poi. Man le mol, jing nikho teng le, insunga mi upa pa jong, ahung kalson phat le man le mol chu hung kitu ding, hiche phat le, inpi vo hung kiti ding ahi jeh chun, kanungle ahi poi ti chu, neina hetpi diuvin, kahin phon nom sa in, tuin kiphonna nei uvin katin, kiphonna kanei jou teng ule, tulha hin, insunga upa pen pa um hih in, hijongle, ama um hih jongle, apa te ho, um lhal lhul uvin, hichun houlimna hi. Apa te hon pe masang katin, apa te hon houlim jou phat teng le, phat chaina ti ding ham, jinga ikivaihom ding dan u chu, chomcha houlimna hin nei inge katin. Hiche teng le kikhenna taona lang chu ina che diu ahi in na. Tuhin, amasapen in kiphonna hin nei masapen uving katin. Tulha hin, Vase a dinga anu le apa, iphon jing sa jong hung dingdoh kit ma ma te. Ka benu le ka bepa. Min le mu, min kisei jong nahet nalou diu ham na. Aban hin, insunga dinga tuni hin, isei ma bang uvin, atahpen pa le aloinu ho ahung thei poi, hijongle. Abana pa aum in, Pa Ngamthong le aloinu chu ding hang le phan te. Ngai wa te diu te na, kino pu te na. Pa Sopu le aloinu hung dingdoh kit hang le phan te. Mani ye hin. Ala to kit hang na. Pa min. Insunga dinga hi pasal li ahiuvin, tunia hi thum um. Atahpen pa hi jing nikho le hung kalson ding ahi na. Jing lang le sei thei jong le sei tau, dohsah thei jong le dohsah tau tin. Abana hin, insung mite ho, amin jong in sei da tang, insung mite ho hung sese hung dingdoh peh le phan te. Amaho sese, insung mi hung kalson ho ahiuve. Amin jong sei da tau te. Lai va lung to. Abana hin, tubul teni hung dingdoh peh le phan te. Abana, asunga dinga houbung chairman pa hung dingdoh peh le phan te. Abana, abenu le abepa ti mai jeng u tin. Kei kahi in kaloinu hung dingdoh le phan te. Chu, kahung kiphonna khat u in tin, min vang kahin sei tapon. Hijongle, lai va hen lang, mi jousang kisan lang, kahin dingdoh lou hen. Ai kan tin tu hin, apate la ho, mi um in, amani hen lang, ahilou le, apate ho thum, sang thum um in, amaho a kona houlim nom, ni ama le houlimna phat chu. Nang hung kiphong ta lou. Kei jong. Abepa. Abepa, amin. Min ahile Jamthang ahi. Jamthang. Tuhin, apa min pen katin, apa te. Achaina lang chu keiman. Amaho houlim jou phat le kin nei tang kati. Seitah ma bang uvin Chongsupa chu kahi. Kachanu atahpi nu ahi. Anjouvin ipu ipa uvin houlim anabol in. Kum 92 dama mankhum thei a hung jeh in ama jal in Pathen kathangvah e. Kum 92 holoi hi mi jouse um hilou ahi. Pathen phattheibohna chang khat ahi jeh chun, kakipapi lheh jeng e. Ama jong Molphei Tampak ngai nalai in, Molphei Tampak nga Oya Pu Tongthang. Amang chu headmaster anoiya keiho staff kahiuvin. Ahung pension jouvin, hoilang lang apha hitam, aloinu ahung thi kit in ahile, chithah anei kit in. Tuna mai hi athi kit tan. Akhoh lheh jingin. Ama khel jouva chu, ahung pension jouva hi, kei ama khel a, headmaster a kapan kit. Kei jong tukum March ka pension kit ta. Thulah lou ahi tahi. Kan kuten sol le jang khai nei. Bang le, bu an le bu, bang le bazaar la me to pu va chi le kai ta. Kipa min an jo chun, bepan jong introduce abol tan. Mi vah lou jeh a chu, mi ni ma chu asei lou hile kilom. Mi chu vah an lang le ka minu jong an sei soh kei ding ahin. Ahi ti jong le, mi vah lou chu i ngoh diu ahitai. Kipa min tuni hin, khatvei last a, alang langa houbung ho, i kou khom uva, nikho i kah ni uva chu ka upa hi hung ahin. Hiche ni chun ama in, tuni nikho a dinga hi chuti akithum ahitai. Ajeh chu ama hi jan le suhche touche kiti hi ahahsa in, ahahsa itile hen atehse chu ahipon. Lamka tui ka boi dam neo neo le ama khu iti lampanga hi alunggel na hi ji lou jeh a chu, jana lam jon hi kibol da le ti ahi jeh a chu, khatvei last a chu, tunia hi kahung lou ding ahi, nopmo ning sah lou diu ahi. Man khum thei thei, nan khum uva nan khu chu ajing le, kai thei dan dan a i kaipeh diu ahitai ti chu ahi. Hichu hin tin, kei jong an jouvin i pu pau ahin in an sei khat jong chu ka pomna tah khat um ahi. Tulai hin Godal khup athal kiti pa hi kei jong Hilaiya hi ka u te numei ho hi tampi akilhadoh jousea hi kana jao ahi. Godal a, akikhup le akithal hi kahet kha lou ahi. Iti ham kalse hi hoiya pat a hung kon ham. Hung kon le an khup u le, ajou le an thal kit u le. Ahivang chu la kasei nom hi. Kei jong kana het kha behseh lou ahi. Chong han louvin, kum 92 pha khat in, asei pa hi, tunung tuma le, khangthah eiho loi, phaten jui le, jui u te ti jong hi kan tep nom ahi. Chule ameikhai jong chu, ahin choi u le, ahin choi u ahitan, ahin choi lou uva ahile, man tu ni le, meikhai nong kigin uva mo, kiti ahi. Compulsory a kisei jong ahipon. Ahin koi lou kha u le, meikhai nong kigin uva mo kiti le, meikhai kong kigin uve ti le, khuti le, meikhai ahin koi uva le, chu, sir kiang ni khat na kisei. Tuni a chu meikhai ahin khum pau hi, bepa na nungle tan ahile. Kei jong chu hi, pha kasah behseh lou ahi. Ahung khum pau chu, ameikhai jong akhum uva um ahitan. Chuchu ajing le chun, meikhai khat jong ahin khum uvin, hitin khatin atiuva, isuhtohpi uva, iphun lhah le kichai tai. Ahin tuni chun, meikhai chu nung lah tauvin, ipi jong le idam le jing le, nang tu kit uva ahin le, kibang tho ahi. Ahin tunung tuma le, ahet diu khat chu. Meikhai vang chu, man khum ni le ahin poh tha uva le, nung pohsah da taute. Ti pa hi kasei doh nom ahi. Ahin khum tha lou uva ahile, ajing le man khum ni le, meikhai chu nahung kigin uvam iti ham ati ahile, ahung kigin uva ahile, apha ahitai. Ahung kigin lou uva jongle, apha ahitai. Hiche khat chu ahi. Hichu hin tin tuni hin, keiho jong, ahung kon lamte in, neilou thu asei sei uvin keiho jong, Kaneo ahi deh pon, chun kanaopa Lenpu hi jong hi hahsa hin, ei jong kihahsa, a u te ho jouse jong kihahsa ahi. Ahivangin, naote ni Daniel le keihon hilanga hi amin tah hi kahe behseh pouvin, Daniel, Daniel tia kakou hi ahi. Ama hi ahung vah jingin, amin chu Daniel a kahet u ahin, amani ahung kingaina hi asot tan. Tijeh chun danlou a che ding pa hi keiho jong kanom hih uvin, pha kasa hih uvin. Hichun amani jong alang langa thungai ahi hon e ti jong kaseidoh nomin, nu le pa te thungai a, Pathen thu manga dan thenga akichenna pau hi, kicheng thei dinga um pau hi, keiho jouse jong kakipah uvin, nangho jong nakipah diu kaginchan, hichun alang langa api apu anu apa te ho kipana jouse chu, Pathen in jong kipah in kati jong hi tunin kahin phongdoh nomin, hichun Vasi hi, ka it mama jing uvin, in doi tabang khat na kanei leu ahi, ama hi. Ama jouse, ama khut na hi, hiche insung jong hi kingam in aumin. Hichun ka it mama jing uvin, ka it uve tin la kikham kham le, akum le lha, numei kum le lha hi, apal behseh na hile, alou thei lou ahitan. Tua jong avaigei lampang chu ahitan, akum hi isim a hile. Numei kiti chu cha le nao ahinna ding toh, akum toh hisap ma hile, khom khom mama jing tan. Hichun nahon jong, lunglhaisel a, nalah ahi ti jong kahe in, kakipah in, keiho jousen jong pha kasa soh kei uvin, Daniel jong hi kave uvin, mi phabonga hilou beh ding ahi ti pa hi. Keiho gel a nahin, hichun Pathen in jong lunglhai in tin, ipi ipi jongle, jing nikho teng le, dama ka u teni hung doh theina ahile, ankong saba chunga bepa in, nana mu chungchang chu nahin phonglhah pi kit uvin tin, keiho hin ima sei ding jong kahe chom pouvin, bepa toh, ka upa toh akihouto uva, man le mol, isim lhah pi uva, ahile, hijeng ding ahitai ti chu kahin seidoh nom ahi, chan chu tante. Ngai kan pha ya. Chu ko lo. Chomcha khat hin sei ngen na. Kei hi Vasi pa. Ka min nang chu he jong min na tin, he lou jong min na tin. Ka min hi Hemkholen. Ahin. Anu hi le Ngaikim. Ti chu. Keini chungchang chu themkhat kan sei chu hin tin. Chule tuni la a, hung khom, Daniel hinkhote ho hin, thil kive a, unau, keini kan kihol khom man ho hin, kana lim jong um intin, kana lim kha lou jong um intin, boncha a ka lim na in, ka khut ban jin kan, ka kipah in, tuni hin, le mol na hinkho jong hi pha kasa in, kei vang chun man le mol hi thupi behseh na kanei pon. Ahivanga chu, golui a ini chi sel itiu le sum a kipot a. Dah itiu le bel kipot a. Ahijeh a chu, ei chu, dah teitei, sel teitei kiti jong le, min la, mi engbolna tabang khat in a, Chu ahi thei dong dong pen chu, khi be vang chu, akhi in hung jao le, ti chu kana lunggel le. Ka gel bang in na, na ti. Jing nikho le, ka upa, tahpen pa hung phat le, chu chu hung kisuh tan tin. Tuni hin, Vahsi chungchang thu hi, kana kigot uva kipatna hi, kei hi kalung kham kham ding. Kalunggel banga jong hi, ima boldoh thei khat kahi. Chule, ken le, von ken ima ho jong hi. Kei hin, kalunglut behseh khat ahi. Pa, na ken ding ho jong hi, ken khat cha khat. A u nu in abol. Ahilou le, a pu ten abol. Thawon a hon an bol, man bol an kin cha ni kana bol. Kin kana dei chu ama hi, akivahna thei service khat be hi kitel pi le. Kana lunggel. Lamka langa in mo kan nei su, kan nei service a kan nei su. Boi to am ke to je, imacha ai te, kisung mang. Kati hijongle, ama hi vangpha nante, ama jonna hi vangpha nante ti hi. Kana gel chu. Ima kan jong ni hijongle, Pathen in vang bol te ti hi, ati ka khat. Tu jong, hahsat a lem thil in ka vang ka bet jing ding ahi. No, ko ma kan sei pai. Ama hi, phai jong kati nom pon, ase jong kati nom pon. Phai kiti jongle, mihem chu kichan kim lou ahi. Lung le, phat lou le, khat in le. Kei chu jouse kahi. Apha poi kiti jongle, nang kicha sang in pha khat jouse kahi. Ahinla mihem chu kicham kim lou ahi, phatlouna khat chu kinei tei diu. Hijeh chun, nana kisem sem uva, phatlouna nei le, nana kisem tei diu chu. Tunia, phat chomcha khat nei jong, phat sei thei chan chu, chan thei chan chu, chan thei. Toh, thusei langa suh asah kei de. Nachung cheh uva kipa thu kahin sei. Vahsi hi jing nikho le hin mi lah hin na thu toh sei sei thei poi. Tuni hin, tuni jong chomcha kasei nom tah na um. Nikhat maicham a jong kasei tan. Mi lah a vang ima kahin sei tan. Thu chu kana sei. Ahitan hijongle tuni lha hin nangho hi, thangkhat insunga, ipi kasei ding ham. Ahi chu hung kol a nahi jeh uvin mipi lah a kasei sangin tuni lha a kasei hi thu kijon thei tin kagel e. Vahsi hi, apan asei ma banga chu ama hi, khatvei le. Nu le pa tobanga kalen u hi kei hi na. Aneo a pat na hi ama hi. Ita hi um mong mong ahi. A u jong, a u nu khat jong a um in, anaote dang jong a um in, ahivang ama hi, ipi ham, school ana kai lai in chun, kei le apa hi langa kon khat le hin, ama khut na hi ima jouse ka ngah lha hon, chama cha hi vang ahi. Sum jong hi i koisah chu, i koisah chu, ajah na ding tilou, kitia chu sum kiti jong, mihem khat na ni. Ka sei khat na hi poi na. Kiti cha, tia hi ta chu, sum le pai, i koisah ho hi. Ita chu ana koi ahile. I lungdon ni khat le ama koma hi sum ka kile thum ji bou. Ana um, kei koisah chu hi ahi jongle, ana jang lou a, ana koi, ana koi le. Ka lungdon na hon khat ni ama, ana le lou ji ham. Bin pi lou thei. Ba sa kei ka ti khat mama chu ahi. Graduate hi ana chai. Kei chun, bahse hi iti jongle, a u nu hi graduate na chai hin B.Ed ni bolsah na tin, phai a B.Ed ka bolsah e. Anaopa khat hin ITI toh, ani hon na chai. Achai hon in phai a hin ama hi. Idei hung kisuto ham graduate a chai chai le. A upa, Silchar a service nei pa hi. Ajinu hi nao nei dam chu boi behseh phat uva chu. Amo chi le. Ahung lhun ni le lockdown kipan chat kit le. Ahita hi, alekha sim jong jong thei lou a khat na hi ka um doh uvin. Ahile, a lockdown a ka sim phat na chu, ila um thei talou, ina hi kei jong ka lungdon man a chu. Kei hi ahita phat na hi, tham sum neo neo hi hol hol le ni ka hi, um um ka hi. Ahi chu kei jong ka gel, kei ni khat hi Lamka hi. Dukan kana bol lai a, supply ho khat ni ka phone. Lockdown chu bang khoh lai ta chu. Adang jong kati poi, 10,000 man thum ni hung thah pin kati. Ahile, 10,000 a ka kipatsah hin. Tu hin, alamdoh mong mong, a dukan a, avon thil ta le hin. Athil them them achoh ni mi hi ka hisap hin lakh 10 val lang man achoh. Ama hi ka kisonpi mama ahi. Ahile, dongma jong hi anei ka het kha. Min jong mo hi. Ama hi ka. Min jong jan khat ni chu chu. Mo ham ham lou na, mo pa pa lou. Dongma jong hi anei lam hi ka het kha. Ei, hi ti no mi ne ka sin Daniel ho ka hin ta hung kibong, hung kibong ni khat hi ka bang mo ba sin ka ti ho. Daniel ho ne hi a tham ka ti ma hi ni a ti ka ma se ne. Nanu ma hi jong le ken. Jinei tai ka ti ta ka ni ne to ko hi. Na kingai tu ka mo poi, na kichen tu ka mo poi na. Na dei ta to ka kichen sa ding hi. Na suboi pon ka ti a, ka ti a ni. Akingai hon hi ken ka het mi mo hi kum 4 kum 5 beh hin te ka ti. Hichan hin ka thu ngai na hi le chu na ma chunga in kipah deh sa na Daniel jong. Pasal dang khat ni han nang hi le chu. Akingai man na chu mo ho mong the hi na. I ja hon ye tin ka gel na chu na kipah in. Chu ke le. An lo apai nan se. Basi hi ken jong, kineppi tah kanei jin chun, achunga hin ina ka in pho. In mun khat hi, ipi ham, ama hin MTS exam khat hi ana bol hi. Achu phat na hi cha apa, Supu toh hin. Apa hi mi ham lou, mi fel lou chu apa hi na theng kana sei da chu mi nom ahi. Achu kei jong apa hi dong sese lou ahi, apa Supu koma hi, apa pa Vin jong koma hi ti ti hi thil aum in. Nangin hung sai le ne ta hi ka doh le a. Ka doh sa le chu phat na chu kei apa jong koma ka sei in mun ju ding hung hi lou phat na chu na sei te te na kei ka sei na la ma. Ka thu chu amo ni kisang poi. Langkhat na chu in mun khat toh service khat he ding chu, min service chu kidei ma ka hin. Min cha bang chu. Ka i pi. In mun chu ka ju o. Sum ka ga sum no le. Office a na ho yang chu amu le le nga khoi ti sei le. E yong chu kiniam mama na. Insunga service nei di ki um lou hi ja chu. Kiniam mama. Achu ti sei lou a, jing a thai ni hiche gal hi hung um ni le. Tuni Hichan gei hinte ama tha de na. Ahile, asum i kakoi na pa koma chu, nin nung pen ti them hilou chu, ni kakijo jo la sum kakikoi a na. Ahi mo pha na ni kasei jong chu thil hithei lou, i hahsat na. Ahita hi, ipi ti tam jong kihe talou. Ahivangin kei kasa deh poi, mihem chu idam ahile. Bolkhel jong um intin, suhkhel jong um ding ahi kati. Vahsi pa ma, kiphalam. Kati vang. In mun lou mun a chu alam lou sa poi hijongle. Hiva dukan neo khat nabol a sum neocha cha ahol vang hin. Kaboi, keini hin sum kahol lhon talou ahi. Ahi ta hi, jinei ding a kisa hi. Jinei jongle, kamitlhi khang pot lou na kakigel lha hi. Jan lhang chu kalung ahung ahi. Ahivang. Athem koma kitao tao la. Hiche jongle, hiche vang hi. Mi lah a kakijum so lou ding tai, katu chan a kakigel na ahi. Kasei tah ma bangin, hung bel nung sei kit ta ding. Insung a hin keini hi, apate lah a hin aneo pen kahi lhon in. Hiche in jong hi nahon sei leu chun, ita, lha deh deh ta, cheng cheng a pu an pi. Api le pu toh hin kana cheng khom u ahi. Ajeh chu adang ho hi mi, insung a neo khat khat in kamang jeh a chu, achom chom a kikhin doh thei ahi na. Keini hi, imang lou jeh a chu. Api le pu toh chun kachuti um khom u. Ki in chon tabang, ki in chon lou tabang khat na hi tuni chan na hi um kahi. Akhat vei chu hiche lai apan chan hi in hi chu in chon lou tabang khat nei bolpi u tua in jong um ta hi. A in a chun kacheng sem man han tu ko mi ham khat kacheng han. Api le pu toh hin kanung cheng khom kit u lai ta hi um ba kai. Ai, kasei ma bangin chun. Asopi dang ho aum vangin chun api le apu hi hospital a ahung le ama na umpi. Anu len le apa len koma api le apu chu aum jongle ama na umpi. Api le apu na hi. Ipi sei ni ham. Atute chu lungset soh kei le tahi jongle. Hoitah a ani aumpi jing kei jeh chun. Asi api le apu na ani lungset mong mong le. Tua, akhat khat in. Adongma pa chun service anei hinam ati. O, ipi tulai a ipi service ngai da ham. Mihem chu iding chang pou ahile. Service angai poi. Kati. Pathen in alampi pi hin simpi na te la si hi. Kakigel lhah na khat in. Hitia kasei vangin chun nahon jong. Kimo sonpi ve nati lou. Kimo neppi kha leu chun nu, konu le hung boi thei nati lou mai jeh chu ama bou. Ei chu alangkhat a ithisan mong mong hi jeh a chu nop ni jong kikina chu, nop ni jong nop nop kisei a. Hitia hi um ding hiti hitia kipoh thei. Nangho insung chu ahung lhun kha teng le chun ama jong chu. Ei, kei koma ngel tabang chu ngai tah tah ding tabang chu poi na. Ahi jong le na nung jong sim thei thei kati chan chu lang. Mihem kiti chu alhingset kium lou, chamkim kium lou. Anu le apa hina in chun, icha hina in chun, hoiya chu nang dih dang. Asetna hi hen lang, aphatna hi hen lang, ipi hi jong le, nangho kona kahin pilha in, nangho in aphat phatna nahin kivetna la, ahoi hoi nathei pen na, nahin kisei ding uvin, nangho kona kahin pedoh in, ichan chu hitante. Amen. Nang sei nom nalai ham? In. Apa Thong ahin, lolhinna ina ngai tauvin. Tulha hi igeldoh um am, khatvei ikihou niu chun kana sei in. Pathen hin pha asahna ahile, ikasam u jong hilou, pon sil bol nau te, tia kana sei chu. Tuni hin ibol ta hih uvin ahin, anom mama jengin. Bol lou hen, sum ijat nachai diu ham. Nangho jong nachai diu, keiho jong kachai diu ahi. Hiche kana tepna chu, nangho jong, tunin nahin bol ta hih uvin. Keiho jong, jing le phat kanei phat le kabol lou diu ahitai. Hiche ho jong ikidoh jangkhai nau ahi ti chu. Themkhat kasei nom in tin. Abana hin, Ka bepa dinga anu lam khat hung kalson in, anu lam teni hung dingdoh hon khante. Hichu hin tin, hin, ka som u langa ina dun dun tin. Jing nikho la hin, Pathen hin pha asahna ahile, jing la hin, numei sathana le nu lam chomna hi kabolpeh diu ahi ti chu. Nangho jong in hetpi uvin lang. Jou phat teng le, abepa le atubulpa toh, jing nikho le matan hung uvin kiti jong le la hahsan tin na. Jou le veu tin, jing le keiho in kabol thei dan dan a kana bol jing talou diu ham ti jong chu kangai ngai khop ahi. Nangho kangah uva jing le vaigei sang uvin na. Jou phat le ve lhau tin. Hichang chu kikhen phat teng le, bepa le tubulpa hin nana het lhon ding hin tin. Man le mol chu ahile, jou in jong sei tauvin, man le mol chu jing nikho teng le, insunga mi upa pa hung phat teng le, hiche hiti kai u te, hiche hiti bol u te, ti kahin ti dungjui uva hi, jing le sakong khunga ina sei lhah lou ahitai ti chu kahin phondoh nom in tin, kipa um e. Ti khel a sei ding dang poi, ibol khel u, isuh khel u um uva jong, ikingaithem lou in tin. Hijeh a ka bepa in, in mun a joh a chanu lolhinna dinga ina got chu apohnat val ahile, chun, ichan chu hung kikha ahin, ingaithem lou ahin. Mihem kiti hi ipohnat phat teng le, lhisona jong um ahi jeh chun, ina ngaithem ding jong kahung taovin. Hichan chu hin tin, jing nikho hi keiho phat hung ding, keiho phat phat le, thil imaho jouse chu sei tauvin kati. Vai jong vaigei thim tauvin, kikhenna ding lama ina che tau hitin. Tuhin, khosunga houbung chairman a kanei pauvin, nangho kalsonna ding le, ahilou le, jing nikho kimanchah diu, lolhing tah a program hung chai thei diuvin, ikikhen diuvin taona in neipeh u le phan tin, jing nikho le vang nangho jong, adeh deh in, adang ho hung gei jong leu chun, bepa le tubul ho, tuchu ho vang chun, jing le ama thei toh ma nahung diuvin, Pakai mina kahin temna ahi e. Tuhin kikhenna taona mang ding houbung chairman pa hin kou tang kate. Ama nu a sunga kona hung kijil a kona boina imacha umlou hel a, damsel a, milhingse a, ahung pena, tuni nikho a, ama jong kini ki ding dinmun a, ama chungchang a kin gon program chom chom te ho jong, inei thei kit jeh uvin, ama jal in jong kipa thu sei uvin ahi. Chule apat ni a, Molnom a, isopi teuvin, an ngaichat ni uva kipat a, tehse ho pao kitho le ju um, cha um, an dop ni uva kipat a, tuni phat chan a jong ikikal uva, boina hahsatna bel a, ibol ding lom u, itoh ding lom u, aphat cha, in bol uva, in toh lhah uva, tuni nikho a conclusion, achaina te ho jong, imu thei uva, ikihouna, a final te ho jong, imu thei uva, amun le phat, ilhun uva, phat te ho jong, hitobang a, mou le cha hina jal a, kideina le kingaina te ho, ahina mong mong tai, ahilou le, kanom mong mong tauve, ahilou le kaphatsahpi uve, tina mong mong ahi. Tuni nikho hi alang langa kinoptona inei thei uva, alanga in jong, apasal te lang in jong, hilanga, numei te hon, tu le be te hon, ana vailhah nau bang dungjui le, ana vailhah nau banga, amaho jong anei khamsun u, ahilou le, abol thei khamsun uva, tuni nikho hung kalson uva. Hiche laiya insung mite hon jong, kipa le thanom tah a, tua vang chu a detail vang chu hinailou ding, jing nikho teng le upa pu hung lhun, hiche insunga dinga upa pen u hung vailhun phat le, ankonga ama chunga, mi ni jal a seikhel bolkhel lam ta jongle, Pakai nangman nei ngaidam uva, amavang nangman thuchih Bible bung 16 chang 3na nasei ma banga, ipi jongle nabol jouseu chu, Pathen loupina ding jengin, Pathen loupina ding jengin bol un nati ma banga, kabol katoh ho jouse u le kagel kangaito ho jouse u hi nangma loupina dinga kapat thei uva, kasei thei nahiuvin. Ka program te ho jong nakhut chenga eina voppi uva. Nehkhom chahkhom kakigon nau, neh le don kagon nau hitan. Kala thil chom chom a, anopna thei, ahoina thei, aloupina thei dinga kagon kabolna katohna te ho jouse u jong Pakai nangman ma eina puipeh diuvin tin. Tujan kaphat ho kachaina nung uva, mihem in ijat le kakhel nau, kabol khel u, kathoh khel u umta jongle Pakai nangman neingaidam uva, naloupina dinga kaseidoh u, kaboldoh u um ahile Pakai nangman jatja phatthei eibohpi uva, mel eisompi diuvin tin. Hichanga chu hatchungnung pen ka Pakai Jesu mina katao u ahi. Amen. Amen. Torch light dong hin tu lai. Ai, pi na kim di dam. Es, kai bo henu, koi, koi, anu te hi. Anu hi ong. Anu so, anu te ong di ana. Chi tha di. Chi le, chi hi. Chi a lha na di. Na. Chi hi khat hi. Hoi, hoi. Numei satha hi, tin khat hi, nulam. Nulam. Chi numei satha di na. Chi hi nulam a di. Chi nulam a di na. Nulam chop na. Hoi, ka lui. Te so vang chun. Akila ai, sum chun, ka naote ho chan toh, kana kilou u, kana sei khom u. Sel akeng ding, selpi ding chun, 40 chu lau tin, adang chu sel keng ding, apai lou tin. Hiu le, ta le, ameithai toh, ameithai toh ahi le. Akom kom a chu, na khum doh hi chu, sel sagi, get ni ti lou hin, jo get ni ti lou hin na. Sagi na khum doh bin, tu hin khat na ba. Amona chu kikhum ngai lou hin. Achea chu, khat chu kan vetsah na hi. Ti chu kan sei doh nom na hin. Ti chu adang dang akikai dan ho chu. Ijat jat na ijat na kikai ham ti chu. He hi melchih ta hi jong le. Khat ka ba ve ti chu i het u le ahi jeng e na. Ti chu hin tin. Ti hi je kan ti chu. Chu na. Ti ban sei um mo na. Pau na kan man le, ni le kan man. An lo ke ni ya. Pau ni ka ti. Lo se ne ya. Chanu chapa nei te le, ko a ko ni, ngai na um ni. Kijang to te ni ka um ni. Ka chena chun. Tuni ka pastor ni, ka pastor ni, ka mo te ho ka ni, ka. Tuhin nang en ne tuhin mo ka. Te, sa ni, ni sa. Kita chu Pakai. Nung lam le. Ka dinga chu, che, che na, che, che na. Nangin che en ko, ka che en ko. Athisan man tam ta le, ka Pakai, che, che na, ka Pakai. Mami, na kong ta ka. Me na pe. As, mami.